Hello everyone, welcome back to my channel. Narok bahai tongbai kha khai jotono kaham tongbai na hini. Phungai thwi bwsa man to balok suka aro sal suk suka tabuk 10ta tamna nai tong. Agala bwsa khe tini thunan bwsana late suka bo tau thuma bwsa bwsa mwkhang soya konwi ama bono tabuk tok tisana nai tong ar tini phungai chini dogo mai mui rok songwi paibai kha mai songwi paikha yang. Mai songwi paikha, mui songwi paikha, mui mungsa si khe baja rok tongo, ude gangla alu baja, phantok baja. Mui khe mungsa no, o tama anaji thalik tongya da, anaji thalik, alu, tomato ri, bwtwi ri. Songkha khe thapasong porisa khaina tongkho, yang Mister Sino mai khuri rwkha, mai chai tongo, sakla bo sabono ama chari tongo. Mai chai tongo bo khe. Ang sakla no koro tok twi chari tongo. Baba! Ang bo mai khuri nakha, alu baja bai. Mo hai khe miya no wak bahan bono kisa rwkha tei ano bagwi phoni phone ta sakla no tabuk charwi tongkho Mister Sing khe mai chapai yak sona thangkha. Bo masa daha de tumphla jagwi tamo doka khanai pura kisi ai ti. Nani khanai pura kisi baba do. To. Bono tamo no sari pai drop. Ko ai phasing dut ni bai. Mama. Sakala no tab koita tamwi doka nai. 11ta tamwi tongo. Bono mobile cartoon thapai kalangwi. Thangkha no nogo thut tisa jaya ho thut tisa gorana. Dusto yam. Ari chumbu sujaya ho tabu. Tei kisa khe bo chai thunani si jora ongwan. Ar bo tini bohok si pungliya. Je dud tongmani kisa o dud no khani rwkha. Tini ta phano buri chuk dud rwphaiya ko. Tamo jani rega o si thangkha no buri chuk. Khana khe sana kisa doti rwphai nini. Tangwi aboni rok khanani vlog o sai manan. Abar sip sip buma bwsai yang khatoro phai achuk phai gar sakla bwsani bokhorok rai. Kolom twi sera sera boro mobile cartoon thepai kalangwi thua tisaka. Nok khuk pharka olo tukuna swkang nok khui paisinai. Ar nobor mar khe thanda thanda sibui tongkha tabuk. Bobo. Chobui jani nai nai bagi jani takla takla no. Mokol koso chikoni tongkha tangwi jani. Mokol koso, mokol koso. Ama khe ri chum suwi ayang lamna thangkha. Salbo chukha, tak tamwi tongo. O 11ta 28. Sakla bwsano sari akhani ri rwkha, tak bini nana bono muthonai. O, sari rok paikha. Kisa berai tongkha, sono song aro thangnai. Hwnkhe bong aro thangwi phaite phaite yang ama sakla bwsani bagwi songwi tonkha. Thanda khaikha charikha. Phaite phaite ang bong ano ni sara 12ta rogo phaikha na. Sara 11ta dige thangmani. Bong aro achuk tongphuru 12ta tamo. Tei 12ta tamkha johon, 12ta laikha, 12ta laikha nogo phai ano hin. Hwnkhe nogo phai bo thanda wngya kha ba, saklano mokol mobile rok cartoon phunuk tongtwi nail polish kisa phulwi nakha. Nail polish kwrwi paijak ani, mo kaisa kwcham tongmani. Phurjakya tongkho, ranchikya kho. Khe mono no phulwi nakha. Tabuk twi tokya kho, ama ayang sakla bwsano muthuto. Hai sini ang buphangni kisa mui masino khagana khana twlangnani bagwi. Ar ang khana buro thana nai abo norok khanani vlog o sai manai, tini vlog o saya. Bai? এ ভাই। হ্যালো? দুষ্টামি করতেছো? আমার Cha mamani khaka phaisala onga noro je mui masing fire service lai tong, fire service po ambulance thangwi tong Udaipur ni Agartala phaising sakla bwsano khe abo muthwi paikhano. Gondra khibal. Ha? Bisna puri diba? Ono go siong khana. Ang tabuk twi twi hai gana bokhorok bo kisa sunai. Moila wngwi tongkha khana bo thana nang hwnkhe ba. Bokhorok sui thai hwnkhe aro thangwi bokhorok sugo hudda. Oino twi juda bai sori chaya rok wngwi tongnai se lomwi rok tongnai se. Ang twi tugui tongwi phuru no ko Mister Singh phaikha, bobo tabuk twi tukunai. Da Krishna hwnkhe gari talangwi Agartala thangnai. Ama bo twi tukuya kho. Oro no achukjak, borok tabuk kok salai tonglaio. Ang khe waisa no bokhorok suya khwnwi twi tugui phaikha, ta kisa aram nangwi tongkha, bokhorok no kisa kaham khe hwnai ta hwnkhe olo kongnai rok lumui tongkhe ma thai yong si. Tei mobile o kam kwbangma tang hwnkhe ang khana thang paiya no khana wngkha roibar do, tini wngkha sonibar 11 tarik, khana wngkha roibar 12 tarik, hwnkhe khana 12 tarik khana ang thangnai norok ani video rok ang thangsa rogo phano nugui mano. Ar thana swkang ani aro je tota video jomai jai tongkha tini khana sonini, abo ang joto edit khai yakarwi thangnai, schedule ri tongnai, sudu oro je dino je phaikhe ang abo serial babai yakarwi risinai ta aro thangwi. Haini bagwi video rokno joto edit khai, jotono upload khai thangnai hinwi tong. Gate sojakya khotok khotok wngwi tongkha. Satung srang srang wngsukha. Mai chalaigana tabuk khe jotono. Ang khe twi tugwi phaiya tokon video edit khaijakno repeat khai tongmani upload ni bagwi. Nukhungni da nang, nini da nang. Mai chalainai tabuk ama bo twi tugwi phaikha, Mister Singh bo twi tugwi phai, ang sofa o achukjak. Ama naisingwi tongmani tamo phaikha jotono ekloge achugwi mai chalai ang. Tei kaisa mairang nango nok bisingo abo. Mister Singh wngkha sofa o achukjak twi tugwi phaiwi. Ani sakla bo yang twi tongkha, gunda khiklaijak. Phungaio mairang hanta sui yang twi tongphaimani thamukjaya kho. Oro nini mairang talangwi thangsinai tabuk mai chanani bagwi. Alu baja, phantok baja, hwnkhe nani udiya gangla baja, toktwi rukjak, tei oro hwnkhe o anaji thali, tomato, alori songmani. Satung pura yang nahani dak dak wngwi tongkha. Bupha bwsa bamlaijak. Norok bupha bwsa khoroknwi colour same wngwi tongkha bwlasa baba. Sakla bwsani pant bai nini lungi same colour. Phaikha khe kanaino bamkhana ani sakla bwsani bukhuk tamo wngwi tongkha. E kapkha. Bupha bammani kha nangjago. Langma kolok kolok se nasio. Mama. O ani takla cha babu buino bamo. Kanaino bamo. Bo. E kanai. Tata. Tata. Babano gari tisa kisa berai laikra nang, buha bwsa swkang swkang thanglaikha. Asram phai achugwi tongkha tabuk, koita tamwi tong naidi. 5:10 tamwi tongo. Oro achuk twtwino ayang gari rok laiman rok naharwi tongo ta. Ama khe nokhla pharwi tongo, thaichung phuru nukjakmani, tabuk khe nukjakliya. Sakla bwsa khe ko ani khuri o nahani tamo wngwi tong. Sanja jorani satri rok sogwi paikha, satri sogwi se dupkathi paikha, hwnkhe ta uansuk naidi koita tamwi tong. Ama khe oro tabuk kuai bukur khugwi tongo, tak tamwi tongo 7:30. Ang bai kisa kutukjakmani nahani sakla bwsa kabwi tamo wngwi tongkha. Hinjagwi maya kisa kutuk kheno jolijago. Sakla bwsani bagwi songwi paikha, thanda khainani boaijak, aro nahano ayang bo hwnkhe bag duita, kaisa o hwnkhe ri tei kaisa o khe manwi rok khainani bagwi packing complete. Chini nogo jotono thubaikha, sudu ang bade. Mister Singh bo thukha, sakla bo thukha, ama bo thukha, babu bo thukha. Hwnkhe etokhan ani phone charge o tongmani, aboni karon wngkha ang ta khoro video no edit khaibai jotono upload khaibainai, khana phungaio khe ang jora maglak hinwi. Nono swkang sakha, khana ang kaisa jaga thanai tongo, abo buro thanai, abono khana vlog o saimanai ang. Tabuk tamwi tongo horni o 7 minute baki 12ta. Etokhan nomwi ang video edit khai tongmani, swkangni video duita jebo nok naini abono edit khaibaikha. Tabuk e video jebo khai tongmani, e video no ang edit khai thusinai. Hinkhe aboni bagwi phone charge bo kom, phone no charge o ri tonkha, ri tonkha khe joto jinis thuna habaikha khe phone no nawi etokhan video edit khai tongmani. Hinkhe tho tini bagwi e video aswk jorano, khanani video naina ta pokdi, khana ang buro thananai, sabo sabo thananai. Hinkhe jotono hor kaham, imang kaham nukdi, jotono tata.